Республикӑра Ял фельдшерӗ программа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа унпа килӗшӳллӗн яла пилӗк специалист килнӗ. Пӗри Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫра хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать. Унпа Вероника Павлова паллаштарать. Алевтина Семенова Ҫулавӑҫри фельдшер пунктӗнче ҫур ҫул тӑрӑшать. Кунта пушӑ вырӑн пуррине пӗлсен нумай шухӑшласа тӑман, тӳрех килнӗ. Алевтина кӳршӗ ялтан. Унта ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗпе ачисем. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа вӑл ҫурт-йӗрне ҫӗнетесшӗн. Мана ку ҫак ӗҫе чӗнчӗҫ. Эпӗ хапӑл тусах килӗшрӗм. Ун хыҫҫӑн тата пӗлтерчӗҫ Земский фельдшер программӑпа 500 пин укҫа уйӑрса параҫҫӗ тесе. Ку татах хавхалантарчӗ. Ҫавӑнпа ку яла килнӗшӗн эпӗ савӑнатӑп. Населени питӗ лайӑх пирӗн. Ҫулавӑҫра ҫулталӑк ытла специалист пулман. Ҫавна май ялта медицина пунктне хупас пирки сас-хура тухнӑ. Фельдшер тупӑнсан вара тем пекех хӗпӗртенӗ. Ӗҫӗ кунта сахал мар. Виҫӗ ялта пурӑнакансен сывлӑхне пӑхса тӑмалла. Борисовсен ҫемйинче виҫӗ ача. Фельдшертан час-часах пулӑшу ыйтма тивет вӗсен. Элӗк районӗн тӗп пульницине кашнинче ҫӳреме кансӗр. Черечӗ унта Элӗкӗнчен ҫынни нумай, тӑраспӑть. Вот кунта халь килетпӗр те ыйтуне ыйтатпӑр та или это пулӑшу пулать, сразу киле кайнӑ уже. Пӗрре тухса кӗме те пире кансӗр утма. Эп халь сакӑрӑн тӑватӑ ҫулта уже. Вот утма кансӗр мана халь ури ыратаҫҫӗ веҫех. Ыратман кӗтес те ҫук. Фельдшера санитар пулӑшать. Лариса Павлова кунта вунсакӑр ҫул ӗҫлет. Ытларах кунта хӗлле нуша куратпӑр, тет вӑл. Кайма та пӗрре шутларӑм. Тата тепре шутларӑм, шутларӑм та каям мар-ха терӗм, ҫынсем терӗм. Эп кайса санитарка хотя бы юлтӑр терӗм. Хупӑнать тесе калаҫ ҫынсем. Ну ладно терӗм, тытса тӑрам-ха терӗм. Ҫӗнӗ ФАП питӗ кирлӗ. Ку ФАПӗ вӑл ӗлӗкхи постройка. Ҫавӑн пирки кунта ҫур кирпӗчпе кӑна хунӑскер вӑл. Хӗлле питӗ сивӗ. Кӗтмелли пӳлӗмӗ те, хӑйсене ӗҫлемешкӗн вырӑнӗсем те питӗ сахал кунта. Кивӗ фельдшерпа акушер пункчӗ вырӑнне Ҫулавӑҫра ҫӗнӗ ҫурт тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Халӗ рабочисем газ, шыв кӗртеҫҫӗ, пӳлӗмсене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Сусӑрсем пирки те манман, ятарлӑ пандус вырнаҫтарӗҫ. Утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗш тӗлне медицина ҫурчӗ ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗ. Медпунктсенче ӗҫлекен чӑнах та пирӗн малтан районта 16 медпунктран 14 медпунктӗнче анчах ӗҫлетчӗҫ. Вот халь ҫак Алина Витальевна ҫав программӑпа килнӗ майпа халь 15 фельдшерско-акушерский пункт ӗҫлет пирӗн, 94% шутлатпӑр, ну лайӑх вӑл, эпир уншӑн хӗпӗртетпӗр. Кӑҫал Элӗк районӗнче икӗ медицина ҫурчӗ уҫма палӑртнӑ. Тепри Шуркасси ялӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Ирина Ромадова, Михаил Солин.